Ale, ale. Liu jas. Melanting penonton ini. Wah, kiran-kiran ning urip. Suksma. Dija man tunggu gong kayu gelondongan gitu. Ngoné sugih gumi di Mambal, pura mukir. Wih, natah pura bandara internasional. Wah, hebat. Suksma, panglingsir sareng sami akhirnya polih ngayah di Pura Dalem Cungkup. Tempat setana Ida Betara Wisnu Pasupati yang memberikan kebahagiaan dan kemakmuran kepada masyarakat Mambal dan sekitarnya. Mula makmur guminé tu kayang tiang né kalah gén man gaé di. Yén sing mula ulian gumi makmur tu. Do kapan nyidang ayatnya kéné parkir lapangan linggah khusus. Itu parkir di gitu, di daerah apa dan di luar negeri tuh. Kuala Lumpur. Oh, pecalang, Pak. Dikit, dikit, Pak. Malu, malu, malu. Plak. Apa punya, Pak? Seng, Gus, plak. Mula gumi sugih sehat. Nah, setungkara yang bui raga nyak kéné pekedék pekenyén opi malih penonton ané beduur dika suksma. Ngentut tuh bas kerasnya. Mau balik ngentut mai. Tapi harus ngentut. Karena ciri raga sugih sing kuangan tut. Makanya cara dikit yang mara nengah apa dikit peh. Dija ngigel Pura Dalem Cungkup. Wah. Si plang. Yang ini debut delornya ada nak makarya masih sing ya alih kira-kira gitu masih berpikir. Nah, yang penting iraga mangaturang ayah ring ajeng Betara, pangonyo ajak pekedék pekenyum, inilah Bali yang indah, Bali yang begitu menakjubkan, Bali yang spektakuler, memiliki berbagai macam keunikan tersendiri. Yén iraga ngorang di Bali nak jak unik tuh. Batu koné sembah. Kayu koné sembah. Ada nang orang, wah, nak Bali tuh lengah-lengah, nak Bali tuh sakti-sakti. Ngajak kayu nyidang ngorta, ngajak batu nyidang ngorta, ngajak buron nyidang ngorta, ngajak keluarga nyidang puik. Oh, hebat nak Bali tu. Kayu aja kaki-kaki, bin selelem menggalungan mebuana, panget nget nget, getok getok getok. Kayu aja ke ngoto, tepuk pisang. Salingan ngorang kaki. Cicing liwat. Misan dadi cicing. Cicing dadi nyama ngurah, ngurah kali cicing ni tu. Ngurah Stephen ada. Yang lah di jubah jumah. Cicing ni madani Bobi, panak ni Blotong. Gumi mau balik jani. Orang mau balik, mau balik, yang lah Pak De jumah Pak De dapat ada ni. Jadi dapat tangan ah. Nak nyate dapat tangan tu. Nak ngelawar dapat tangan tu. Nak ngedum kait dapat tangan hilang. Tu Pak De dapat ada ni. Wih, lengar. Opo cicing papat. Cicing ni cara bungut ni mangeok tu. Oh, ongkok. Dong maman cicing ni. Ati. Bé siap, nas siap, bé pasih. Iya gerang ama. Kalau orang pada adi gerang bangin tagene dek cicinge nak bang has bulune nyenengap. Oh, beneh Pak De lengar gerang ama. Cicinge gembrong, iya lengar. Rela hidup menderita demi cicing yang gembrong. Yén suba rainan, pah, cicing né ajak jalan-jalan. Ayo, Bobi, Bobi, Bobi. Gitu. Panakné tengesan di belakang. Mau balik-balik guminé bakal orang tiang guminé jani gumi pemajan kali madan Kali Yuga. Segala musibah bisa muncul, segala petaka bisa muncul, segala musibah bisa terjadi di muka bumi. Tapi satu yang harus kita kunci, jangan pernah surut bakti kita kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, karena beliaulah pencipta dari segala yang ada di bumi Indonesia tercinta. Hah? What are you talking about? Ini orang cuma baut. Adi mau baut? Mencing orang aja mau baut. Apa orang cing? Bahasa Inggris, you have to speak in English. You know, Mambal is one of tourist object here in Kabupaten Badung. Yeah, isi Mambal isi dalam cengkep. Lah, awak dalam cengkep. Mun bahasa Inggris kono cing. Ya, gumi Badung nih. Gumi Badung isi nawang gumi Badung tuh. Men? The Badung Regency is Sukat Ayung. Yo hanyut dini bedlot ngena. Yang dini di Badung nak anyut pipis mesambah jumah cange anyut ambulan lah teko. Ada bisa? Belapar tuh. Yang ini anyut, wah, tamu lo, very good, ya. This is arung jeram, yang jumah. Itu daerah Badung lah tuh. Badung. Oh, gumi hebat-hebat ini. Dijo cing alias gumi sakti nih dini. Ada sakti. Dini gén ngidang punyan gedang berselingkuh ngajak punyan debong dadi taring. Ané paling sakti kayu nih. Kayu apa? Nih, bu kayu nih tenget nih. Ada tenget orang sih. Nih lengkap nih. Lengkap kan? Liu baterai nih. Ijo lah kayu mau baterai. Boleh. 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 Makanya nak Bali kéné carane yo menjaga lingkungané. Coba aja ci nolih ada dong tongos kosong, nak ngawang ngentungang sampah. Bener. Jangan tulisan dilarang buang sampah, binjep kena ngentungang bin. Jangan tulisan yang buang sampah anjing, binjep ke tulis nilah ngentungang sampah. Men carane? Kain poléng beliang saputin tuh. Apa saputin? Kayu tuh punyan diing, punyan diing saputin. De jangine tulisan tenget nak ngencah sing bani kemo salingan ngutang luluan, makanya bila perlu kuren ci saputin. Pang sing ada tang taén kejadian gitu. Ada gitu. Sing ada punyan kayu. Begitu. Tanah kosong. Tanah kosong. Patuh buat tulisan sing apa dah sing dilarang buang sampah, tetap ada nak ngentungan dulu. Begitu. Terpaksa. Inggih. Pelinggih jin. Pelinggih saputin poléng. Biar sing mau banten yang penting ada pelinggih. So sing pelih tuh, Ci. Ci pelih tuh. Ada pelih? Tidak semua tempat bisa diganti dengan pelinggih. Liu nak Bali jani lengah. Ada lengah orang, Ci. Beji jangina pelinggih. Oh, sing tadi tuh. Pelinggih beji itu apa? Apa? Kayu, batu, yéh. Itu pelinggih beji. Di jejada batu gedé, ada kayu gedé, misi yéh, berarti ini itulah beji. Jani pelinggih, jani jero jumah, jani belapar lantas, anyut pelinggih. Sing anyut petarane. Yang zaman pidan batune kéweh ngalih anyut, kayune kéweh ngalih anyut. Oh, berarti yang ada yéh, sumber mata air. Sumber mata air, ada pasti batu. Ada batu, ada kekuatan yang menjaga, ada kayu yang tumbuh, itu bagian daripada konsep Trimandala. Oh, yang gitu berarti dajan rumah cang beji itu. Apa tuh? Ada kelabah, batu, pulih. Beji tuh. Beji. Beji dalam, ih, beji dalam tanda kutip. Engkén? Tongos subak. Oh. Yang patuh cara beténé kan misi gitu. Engkén? Batu. Punyan pulih. Dan biji itu. Beji itu makanya kalau sampai beji itu ketemu dengan saungnya. Beji apa saung cara keris? Beji bulakan toya ini. Nah, muluk itu, makanya ada macam-macam di Bali itu kadén cowoknya purané patuh. Man? Men cara dini tuh cang tumbén muspa kan. Pura Dalem Cungkup. Apa bedané jak Pura Dalem né lénan? Yén dalem cangé jumah dalem keadaan inguh. Adi inguh? Sing ngidang karya keramoné. Yén dini dalam keadaan inguh gitu. Yé, makanya orang tua di masa lalu dija ngejang sastra. Dija? Di pelinggih ngejang sastra, takonin krama di mamal, takonin sira melinggih Dalem Cungkup, sing pada nawang. Oh, iya, jalan pang tawang. Iya, tolih purané, apa instrumen purané, napi gén bedogol di purané, apa patung purané, apa pratima purané, dija tongos purané, mara raga nawang posisi. Yén di carik tongosné, yén di carik, ulun carik adané. Oh. Yén di pasih tongosné, pulo ulun pasih adané. Ulun segara adané. Yén di gunung tongosné, pulo ulun gunung adané. Yén di alas tongosné, pulo ulun alas adané. Yén pura jumah to ané makuris, to sing ngulu. Sing ngulu, pura jorok to. Nyang orang jorok. Men ci orang-orang sing ngulu to. Jorok to. Né beci milu-milu pariwisata sing karuan-karuan to jorok orang ci. Nyonyo satuang nyonyo orang ci jorok. To rangdané ngenah ya nyonyoné ngujang sing jorok. To BH aja salukin rangdané. Sing dadi kéto. Jorok itu tergantung tempat, bro, you know. Iso. Kadén ci kan bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kan? Bah, cang ajin bahasa Inggris. Cang 2 tahun magaé di Kuta di resepsionis bagian cook. Ija ada resepsionis di cook? Cang, gua nak malu. Eh, bagian cook tuh di belakang di kitchen dong langsung jadi resepsionis. Yén cook tuh di tengah tongosné. Dija tongos cook, yén di awal dija tongos cook. Dija? Dini. Makanya dini ang. Ang? Dini ah. Ah. Asal bekuangan yé ang kolongan. Ah. Asal pesu yé ah sastrané. Dija tongos cooké? Dija? Di tengah, maka dini lah dimasak. Oh, maka berarti tukang masak angku madan ah. Angku ah. Sangsot di dacin. Men cang bahasa Inggris. Orang magaé di cook, ujang bisa di depan. Men kitchennya di restoran di belakang dong, Mas. Sing di kitchen jelema lenga, Ci. Men dija? Resepsionis bagian cook. Sing ada unduk. Ada, cang, asal ada tamu teka, cook. Terus sing bagian cook. Masih bisa bahasa Inggris tuh. Cang dot melajah aja, Cik, engké carané. Iya, halo tuh. If you like to speak in English, well. Wah, lemuh bunga cicing sama saja ulinya. If apa? If you would like to speak in English, well. If you, yén ci dot ngomong bahasa Inggris dengan baik. Carané? Tomorrow in the morning. Manis semengan. Make a cup of coffee. Ngai kopi. Benar. Go to the pond. Pond itu bahasa Inggris. Ci mara cang kalah uluk-uluk ci cang. Go to the kitchen. Go to the kitchen. Open the door. Buka pintu, ah, yén pond cang sing misi buka pintu. Adi sing? Sing misi pintu dong. Yén open the door, buka pintu. Oh. Yén sing ida muka, engkén? Gedor-gedor. Take the panci. Jemak panci. Put it on the kompor. Jang duur kompor. Take the water. Take the water. And sugar. Gula. Coffee. Kopi. Take the kompor. Cing adu alusan bungutin take the kompor. Switch on the kompor. And plak, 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 gas the leh. Aduh, gas, ya? Gas lah. Asal begitu munyin kompor, plak, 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 gas leh. Sing gitu. And switch on the kompor, waiting until the water is murodok. Murodok tuh bahasa apa? Melebu. Is the water is murodok. And then caplok. Lolor. Iya nih yang ngerodok, caplok sih, sing bahasa Inggris. Bahasa apa? Bahasanya Gede Prama, payu. Iya. Walah, saudara, saudara. Tengah masih lekebus bungut cangé. Makanya do bahasa luar. Aja bahasa Inggris aja uli dija cara dari keluarga. Modelnya. Starting from family. Iya ngomong bapak, bapak. Father. Tambahkan der, aluh tuh. Papa. Father. Aluh. Aluh. Mama. Mother. Kakak. Father. Adi cara posyandu. Pokoknya tambahkan der kan. Adik. Other. Keluarga. Calendar. Penabuh bangké. Belegenja. Yén bangké sing bangun-bangun ngejar. Yén né cara penabuh né kan apa namanya? Oh. The playing of a The people playing gamelan called gamelender. Oh, people playing gamelan, gamelan. Like drum, drummer. Oh, er, er kan. Ya, tambahkan er lo. The people playing gong. Gonger. People playing kendang. Kendanger. People playing kecek. Keceker. Suluk-uluk ke. Saya mau ngon er, ada ngon is. Modelnya, the people playing guitar. Guitarist. Oh, the people playing a bass. Bassist. People playing a vocal. Vocalist. People playing a keyboard. Keyboardist. People playing a sipil. Sipilist. Eh, cicing. Penyakit tuh. Tapi kan ci harus belajar. Tidak semua tamu yang datang ke Bali bisa bahasa Inggris. Ini biasanya manyut tamu nih. Ada itu manyut? Biasa warung jeram. Oh, warung jeram. Oh. Dan orang yang datang dari luar Bali tidak Bule. Semua. Sing ngonyang bule. Tergantung uling dija tekane ya. In from the Brazil. Tambahkan an, Brazilian, orang Brazil. From the Italy. Italian. Orang Itali. Itali. From the Bali. Balian. Orang Bali. Sing ngonyang orang Bali itu Balinese. Balinese. Angon is ada masih. Oh, from the China. Chinese. Wih, sajan. From the ijo ada nih. Japan. Japan. Japanese. Oh, from the Beng. Bengis. Ci uling dija? Jaket tebel. Jaket tipis. Beli sing yang sira, yang sengaja. This is a bungut mix. Ya, ya, ya. And you, and you, and you. Apa speak jero? Omong kosong. Nah, yang mana? Tadi ngomong bahasa Inggris, benar-benar kan ngomong bahasa Inggris. Ci bisa? Ya. Gue. Tadi gitu. From the Brazil, Brazilian. Brazilian. From the Japan, Japan. Japanese. From the Beng, Bengis. Bengis. From the Bungut, Bungut Miss. From a you in a fuck. Apa you ni fuck? Sing yo, meren tengok mau bungut yang obat abis benar-benar kan ngomong. Cang bayangkan yén ada orang do kéné di perai. Ini ada bungut yang anu saingan nyinying, nyinying. Apa tuh? Hah? Apa? Oh, tinting. Nyinying, nyinying. Nyanyang, nyanyang. Nyinying, nyinying. Apa? Nyinying. Apa tuh? Cicing. Orang cicing, nying, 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 ngunci. Sing dadi ci ngomong kasar. Iya, Jo. Walaupun PKB sudah lewat, tapi akan ada PKB berikutnya. Sing dadi ngomong kasar. Iya, Jo. Ahnyu, ahnyu. Ahnyu. Penyu. Ahnyu, ahnyu. Banyu, banyu. Ahnyu. Apa ahnyu? Asu. Nyén ya ada betara. Adi éwér san betara ngaé bungut kéné. Nyén ya betara, éwér san ngemang sangap suaran kak nungkak. Ini ngomong bahasa Inggris, bahasa Inggris kan pernah. Bicara bisa bahasa Inggris? Yes. Bisa orang yes, gitu aja dengkak. You know speak English? Yes. Oh, bisa berarti. Coba takon. Hello. Hello. How are you? Yes. Apa yes? Hah? Bisa bahasa Inggris. Hello. Hello. How are you? Fine. Oh. Hello. Hello. How are you? Main. Hah? Main apa? Saya nggak ada yang ada. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Ya. Hello. Hello. How are you? Main. Main apa? Saya nggak ada yang nying apa? Nggak ada yang ada. Weh. Ané lén ané tawang-tawang. Hello. Hello. How are you? Yes. Yes apa? What? Hah? Hah? Apa? Bungut ci muut kita. Cai, tak iya nggak boleh awal jangan. Halo. Halo. How are you? Yes. What? Yes, food. Saya nggak boleh awal jangan. Hah? Halo, halo. Hello. Hello. How are you? Yes. Ut. Ut. Ut, ut, awal saya itu baik. Good. Yes, one seven. Apa beda? Setuju. Itu kan one seven setuju. Eh, bojong cungi. Iya. Itu ada one seven setuju. Cek awalnya. Jadel. Menang menjadi ayal aja ilmu kaki. Anak ni wow, nah ni jering lo, ak ni bau. Di ngorang bedu kayang cungi ci lah. Masa aja, masa bahasa Inggris one seven setuju. Cek awal. Ija tekan itu. Bahasa Inggris setuju. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Ini. One seven. Setuju. Meh, ulu-ulu na cungi. Weh, bahasa Inggris setuju sing one seven. Apa? Agree. Oh. Makanya ada istilah persetujuan, agreement. Oh. Apa? Agree. Oh ya. Apa? Ugly. Ugly itu jelek dia nih. Saya kira gimana? Agree. Oh, banyak ugly. Ugly. Oh, banyak ugly, ugly. Ah. Awak lagi perino bener-bener ni baju ngomong eh. Harus ngawak ni, én makan ngeraos, én makan memunyi. Ringala. Makan ya kok temen nyajan-nyajan anak, inget ngeraos nak lingsir. Kéngkén? Kéné raos nak lingsir. Ayo, ikan nyemanyat. Hah? Apa? Nyi nyeng apa? Apa? Siapa nang ngomong? Iya, iya. Mapan yo, oh, aman nyajan-nyajan anak. Hah? Anak-anak jelek, cacat, enggak yo? Benar. Inget raos nak lingsir. Inget raos nak lingsir. Inget raos nak lingsir, eh. Hah? Ayo, ikan nyemanyat. Hah? Nah, di sini jangan nyat-nyat tuh. Ayo, ikan nyemanyat. Di jangan nyat. Ayo, ikan nyemanyat. Ayo, kita cuma ring sesaman tejana apaan, ri para jana utama juga ya ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ut. Hah? Nyén baut. Sing kena munyi baru, oi. Ayo, kita cuma ring sesaman tejana apaan, ri para jana utama juga ya ngaran. Ya, Pak Ut. Oh, patut sing orin. Sing! Pak Ut semua omong itu adalah benar. Patut. Ya, one seven. Setuju. Adinya bungut ngamis kéné, oh. Sing, eh. Ya, ya, pun bungut yang buat sing, eh. Ini lah, nih. Yang bengan, eh. Oh, yang mati itu sing apa? Sing yo. Hah? Ambut yang buat abetnya yo. Benar. Orang ambut yang benyah, orang ambut yang bawa aja sing en. Sing en. Mungkin yang umbengan en. Tuh, bukan mati nyen, udah sing aben. Si bung aben, oh. Sing. Ngan en. Ngan en. Om nyak nyunyi nyen. Ya, one seven. Setuju. Si bung anten. Serius nih. Hah? Hah? Apa tuh? Apa tuh? Bohong. Mau nganten bin misi bung, sangsot cembung ci. Sakukan nih bohong kan? Hah? Ragu-ragu ci. Hah? Payu jangan en? Oh iya payu kan? Nih. Apa? Bohong. Yang buang. Muong, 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 eh, buong. Bungkung. Serius? Sorry nah. Bukan cing anten cang sing man kemo. Nah, udah kamu awalnya sibuk ngalih suara. Bi. Oh, berarti cing sing tawang cing kurang ya? Sing tawang. Wih, patuh cang sing kemo kemo. Sing. Oke, jadi sing kemo. Oh, dalan cuma sing mending alin. Oh. Tapi Kang Wang, Mang. Walaupun cang sing kemo, cang mau nyumbang joget dua. Oh? Apa? Joget. Nyongket, eh? Hah? Nyongket, eh? Itu nyongket. Sing? Nyongket, eh? Joget. Joget, joget. Apa? Nyongket, ya? Nyongket, nyongket, nyongket. Joget. Ya. Cang nyumbang dua. Ini dua tuh. Dua, eh? Oh. Tambah ao ya? Hah? Tambah ao. Bekekah. Ujang ci joget naé. Sing. Songket ci bukan joget deh. Nyongket itu nambah ao ya. Kedua kekah. Sing. Nyongket kamu itu sudah datang ke rumah saya. Betul. Oh. Wah, saya ngomong. Neng mana lu ipal. Oh. Nah, ini mah hanyi lah, mah hanyi lah. Enggak jauh dia mati. Mau nyumbang joget bin mati di palo dia. Sampah jadi lemo. Mah hanyi, mah hanyi. Lo muda jangan jadi mati. Sing. Nyuk nyemau. Ben kesemau. Eh, unik, eh. Enggak. Nyuk nyemau. Sup semua. Nah, kayak jadi cacing nawang kurang iya nih, Bu. Ya, yang masih sibuk nih, takon aja. Nah, takon. Man. Heeh. Udah pedih nah. Aman. Apa aja baru? Aman. Sekarang. Nah. Cang udah kon besik, ci sini di pedih. Aman. Ijo cang uning tahun 95, nyem ipal aja cang alan cari cang sing. Tahun kuda? 95. Si tahun kuda lekat. 97. Bungut ya. Sekarang ada pedih. Aman, aman. Man. Aja, aja nih. Sing menakon. Nah, itu mah asal mah. Curiga gitu. Mana asal mah ipalnya polos zaman jani, weh. Ah, ini aja nih. Sing. Asal mah ipalnya jelek, WA sing angkat, telepon sing balas. Oh, bading tuh. Nah, nah, WA sing balas, telepon sing angkat, nomor ini nomor pun lah. Iya. Oh. Oh, zaman jani. Sing, cang dosa kena gitu. Ya. Man. Cang sing nawang kurenan ci sing ngap masih sing nawang ida dané pasti sing nawang. Ya. Bungut kurenan ci patuh kéné, Man. Pak, ya, Pak. Pak, Iya, iya. Menengah empat puluh ya. Iya, ini kalau apa jelema, menengah empat lima apa kan jelema nih. Bisa kayak kau nyaut munyi jelema nah. Di lantai yang macam apa nih? Iya, dosamu apa? Ah, sorry. Apa masalah sini? Yang saya buat, yang buat orang yang buat ada ini, ayen orang yang, oh, ini maman sih, sing ayen. Boleh cuma melakukan bedik lantang saja nih. Bener munyin Mang Eo. Bener kéngkén. Apa sekayan ci nakonang hal yang bersifat pribadi dari Mang Eo? Ya. Cuma takon bener-bener. Bener-bener matakon, tapi di depan umum, di depan timpal-timpal YouTuber, ci matakon disiarkan langsung. Amat lah adin Mang Eo. Ayo. Ci makéngkén ya Mang Eo. Matimpal nyamuk kéngkén. Kéngkén ya, Cak. Atau nyamuk matimpal. Jaga timpalé sekenang pang tetep nyidang ci matimpal. Aduh, kena. Iya, ci sekolah aja lama ci deket-deket pang bisa ci nyatu. Mau takon bener-bener. Mang Eo ke tiang ci. Yo. Sajan, sorry Mang, apa sih tawang? Bener, bener. Jelema sing den aja ini kira rawan. Sing seken bungut kuren ci patuh, Mang. Iya. Ci luas pulutung teka bojong. Adi lantang ci besar. Kan montok kan patuh apa sing? Mirip. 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 Ayo. Oh. Bukan ci nganten jang sing kamu pas malam pertama. Asik, Mang. Aman. Aman. Pas yang melakukan malam pertama, yang ngajak orang yang. Peteng nih. Oh. Sur nganten. Oh, nyau, nyau. Maksudnya? Jadi nganten, memang ini istirahat, ben tuanya melakukan malam pertama. Lengeh. Hah? Terus yang malam pertama dan ya. Tutup kedlon ada. Jadi pura mau kebat daun, no. Oh, oh, oh. Pas yang melakukan malam pertama, ada petang nih. Yang ngajak orang yang. Oh. Baca ya, oh, oh, oh. Hah? Rokok. Sing! Yang ngajak orang yang melakukan malam pertama, nah baca ya, oh, oh, oh. Oh, bahasa ide toko. Godok, godok, godok. Sing! Oh, oh, oh. Apa tuh? Masa sing awaknya oh, oh. Aneh, aneh. Ini, ini, oh, oh. Nih, nih, oh, oh, yang ngajak orang yang. Ah, ah, ah. Melakukan malam pertama yang ngajak orang yang. Nih, nih, oh, oh, yang. Yang, yang. Oh, anyang-anyang gitu, nah. Oh, oh, oh. Siap, Cici, belum bisa ngerti, Ci, ulang, ulang, kan? Yang, yang. Oh, ada nyang-nyang di kamu. Kau kan baunya sih. Ini ingat nih, nggak sama anget yang ngajak orang yang. Yang, yang. Oh, sayang. Yang, yang. Oh. Yang, yang. Hah? En. Oh, munyin apa tuh? Apa tuh? Dia apa saut tuh? Bergaul ngajak iya, liu jeng lah kosakata baru. Weh, udah cik gedé, cing lah munyi. Bungut ibah, mai, mai, mai. Weh, cing lah munyi cik gedé apa? Mai, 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 banci. Ini mas saut tuh, Mas. Karena banci ngomong. Kurang cing mas saut tuh. Ci ajak kurang. Oh. Oh, bagi-bagi ajak kurang. Yang, yang. En. Mau ini. Bungut kurang aja cekok. Yang, yang. En. Bisa, bisa nyet-nyet. Yang, yang, nyet-nyet. Yang mau munyi sing jelas, mau sing rendah. Yang, yang, nyet-nyet. Yang, yang. Nyet-nyet. Ajak kurang ini ngomong. Au. Au. Ulang, ulang, ulang. Yang, yang. En. Nyoh, nyen, nyoh, nyen. Apa bin? Oh, oh. Kodo. Oh, oh. Kodo. Yang, yang. Nyoh, nyen, nyoh, nyen. Sautnya kurang, yang. Enggak. Nyoh, nya, nyoh, nya. Begitu? Mus yang baju, ah. Mus baju? Ya, ada lampu, ah. Enggak. Seplek. Kletek. Kan munyin saklar cungih, Ci. Sing nak anak elah yang jumah melonyang nyungih munyin. Oh, nak yang elah unduk nyungih munyin. Satu unduk. Ajo nih. Cang elah kulit ampling motor benyah bungutnya ngongkong biasa. Oh. Wih, wih. Ayo. Au. Ayo, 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 ayo. Men? Nak unduk jangan nyungih ben misi sombong. Maksudnya? Oh. Mungkin munyin. Apa nah? Kulit, Ci. Munyin, eh? Oh. Itu kuluk dekah tuh. Kuning apa, Bre? Iya. Cang sebenarnya nak geteg aja pasang jaya. Ada gitu. Pegawai pom bensin di Mamal cang uyut maro. Ini maro. Kan beli bensin tau. Ya durin kencang. Ci lewat. Oh. Ya mencelep kan di belakang. Ya mau helm bojog. Helm bojog. Sing nyak muka helm. Adi sing? Yen buka sing bojog gitu. Begitu. Pegawai pom bensin mau masker. Masker. Pegawai pom bensin kene yo. Langsung yo. Nyih, nyih, gitu ya. Hah? Apa? Lengis, lengis. Nah, ya cumi. Oh, gitu. Nyih, nyih. Kayak pom bensin apa takon masih? Engken. Punyo, punyo. Mesti ngunyo. Sing kudo, kudo. Oh. Gitu. Pesawat yo. Engken. Bung, bung, bung. Oh, mau gamal ya? Sing pul, pul, pul. Pul, pedih pakai pom bensin. Engken. Buka maskernya. Wah, wangi. Iya, muka helm, nyih, maknyu. Ayo, ikan banyak. Si kéngkén to. Oh, jelema resem. Jelema resem tawang kéto busan lain sih panyusan jak bangké cepok. Cekakas kékés sing manjus itu. Lamang mah munyi jak dua. Mulai jam itu semang jam manus, anjing jam biasa jam manus. Jam kelo. Mudah kan. Madé jam uli jam 6 sore kanti jam 4 sore ben manjus. Iya, ngono. Anyut. 2 hari baru bakat no. Sing masabunan yo. Eh, melang-melang baik di memunyi. Yang manus, yang manus, yang menganus sabun. Sabun apa ngaji? Sabun nyit. Nyit, sabun, sabun sing kena. Sabun nyit. Aduh, nyit. Nyit. Nak sabun nyit kok nak ngelah ya timpalé. Apa, apa? Sabun nyinyui. Nyinyui. Eh, mani manjus bareng aja pegawai pom bensin di Mamal lah. Ya nyemak apa sabun, sabun nyumo gitu. Apa? Nupo nyumo. Apa? Nak sabun nyinyui yang macam mana? Sinsui. Apa mau jangan kau nyanyi mau anjing kan sabun jangan? Apa? Sabun yang paling termahal lah ngocang. Paling mahal mah. Aji 25 buah besik. Sabun ni besik. Apa ada? 25.000 buah besik. Lah ya besik. Au. Apa ada tu? Sabun EO. Sabun tekol beli lengah. Sabun. Dia beli sabun tekol, sabun kenyang tu. Nak sabun EO. Coba ini ané tekol jis lah pantas mahal tu. Ané kenyang jis 50. Sabun. Eh, oh, nyeneng apa? Sabun Dettol. Eh, oh. Oh iya. Cekakas kékés kéngkén lemoné. Mula resem. Bang, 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 ini. Orang ibu resem tu. Nah, orang ini resem, burung ini sareng sami sané wénten ngriki. Kumal. Oh. Ini ngajeng benjeng nemu. Ngis gas jinjil. Sing, burung ini sareng sami. Yang ané umang ngi hampura saniki. Bakas kékés ini. Nah, asal be yang pesu peluh, lah be ini awak yang. Nah, anu orang ané. Apa orang? Sak biang keringat. Sangsot sebut. Sing misi sak. Biang keringat. Sing misi sak. Ya, tundun cing nek sak biang keringat, nasi nek gong biang bukan cing nasi. Mendengar cing nek gong ngaji dah dene. Sing jangan itu jangan ada orang yang. Nggih. Kadang anak emat kena olahraga. Olahraga. Dia mau olahraga, bangun pagi nak olahraga, yang. Hah? Besuk noh, yang. Benar. Ini unut, yang. Begitu. Hau, yang orang, yang. Nggih. Ini unut, yang orang, yang. Oh, mau. Mu, mu. Hah? Hah? Sang, yang anak emat yang olahraga. Olahraga. Oh, bangun pagi olahraga. Olahraga. Noh, yang. Ini unut, yang. Ini unut, Ji. Ini unut, yang orang, yang. Nggih. Mu, mu. Oh, nyemak samuk. Sang. Nama? Coba cara di koran, Ci. Ah, mu, mu. En. Sing, jangan, jangan koran, jangan. Tidak koran, Ci. Mu, mu. Apa en? Adi onyang aja cungi. Ngoyong-ngoyong seket ketularan, nah. Mu, mu. En. En. Nih, nah. Ini mu, mu tuh. Masa sing awaknya? Mu, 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 apa tuh? Mu, mu, wadah kene tuh. Coba yang sama sih. Oh, kene jak kurane kebo-kebo. Sing. Pasal sing awak imu. Apa? Belum itu ya. Nah, imu. Nih, imu. Imu. Nih, mama. Nih, mama. Ini liu besek-besek nggak, Bang, gimana? Nah, imu. Imu. Nih, mama. Begitu. Nganyen. Ngaben. Kan bau ini. Nganyen, nganyen. Oh, nganyen. Oh, nganten. Nganten. Nah, imu. Oh. Nih, mama. Begitu? Nganyen. Ujang ibu aja mama nganten. Lah, loh, loh, nganten udah melengah, Ci. Hei, nak mana wani? Nak lu wani? Ih. Wani, wani. Ning lu. Nih, mu. Nih, mu. Nih, mama. Coba ujang loh, loh, nganten. Sing, mama, mama. Coba mama. Mama. Wah, sing. Sican, sican, mama lapar. Bapak. Oh, meow. Orang bapak. Mama. Tapi nak kene, kayang ne Calonarang bin karya bin pok, ci ulin mai bin. Ya. Tapi ci sing dadi bondres. Hah? Ci iraga jak telu tugas jero-jero mangku bo ngenikang. Ulen. Mangku gede ngenikang ngap bin kayang karya bin pok ngelanturang karya, ngigel bin mai. Udah bondres sing. Bo ada sponsor nih. Oh. Pak Ponda sponsor kayang to. Begitu. Bo DPR itu sponsor nih. Cang tugas cange dadi rangda. Oh, ci rangda. Oh. Men, yo. Dadi pandung. Oh, nak yang paeh, ha? Apa? Paeh. Punya ke pasih sih. Sing nak yang paeh ora aja ya. Pandung, pandung. Oh, paeh, paeh. Ning, ane, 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 ane. Patih. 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 Ci dadi Cang dadi apa? Oh, mata gede. Mata gede. Cang di Rangda. Gamelan Rangda. Cocok ci di Pandu mah. Kan mau kumis tebal sing ngenah bungut nih. Oh. Rangda. Ada sing ngoyong, ngoyong. Ci nyaluk baju. Masih bisa. Apa nih, nusak nih? Kayang baju ci cungih. Bener baju, wé. Nah, yuk, Rangda, Rangda. Cang di Rangda. Jangan. Terus, kalau mau guna. Ayo, mana mau? Lah, ada Bandung masuk. Jangan, yo, ngomongnya, harum kono. Jangan. Melang saut sing kéto, Bang. Bang, malu. Nah, kéné tukar, iya malu nantang. Sing, Bang, Bang, malu di Bandung. Terus, kalau mau guna. Saut dengan saut. Orang, orang. Hah? Hah? Wéh, wah! Wah, sing ajak foto jemur. Walung nada. Wah, walung nangko. Walung nangko, bungut. Ayo, kalau bungut gimana, oi? Wah, walung nangko. Walung nangko. Nyinyeng apa? Walung nada. Walung nangko. Sing walung nangko, jelema lengeh. Ah, tukar, tukar. Sini, Rangda. Nah, ini dia. Coba cicang sing bener. Ini, Pak. Sing, terus? Di Rangda, melajah malu munyi Rangda. Aduh, dicu, wéle, wéle, wéle. Ada nak kita puan milu cungih bayu. Ya, adalah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Iya. Ini ngajak-ngajak. Saja di, kalau di Rangda apa di apa? Nah, ini monyok. Hah? Monyok. Ini monyok. Iya, monyok. Ah, ulang lah. Ini monyok. Cina kalau. Lah, bojog menjepit, lah. Bojog menjepit di biru. Sembarang dong. Hah? Udah bunyiin kiri. Manusia. Layatik yang durgata medun marmata ning sitra gandamayu. Coba langkah. Yaya, yaya teki. Yaya teki. Kang Rangda mau ceki. Saya kalau bunyi gimana? Yaya teki. Yaya teki. Yang durgata medun. Oh, medun. Apa kada orang? Wonten ing sitra gandamayu. Mayu. Ni mayu. Dol kita di bogena apa aja? Oh, ngapa? Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Pas yang pocong ada ane urukang di puan tuh. Ane itu. Baik, tak boleh uruk ini apa? Oh, oh, khusus untuk Mang Eo, oh? Khusus Mang Eo. Oh, nya ya cungih punya gambar. Nyok, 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 nyok. Jalan, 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 jalan. Jadi apa? Jalan. Ap, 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 ap. Jalan, jalan. Oh, warnaning lampah sira Dyah Sita. Lama kami aja tawatang. Semua kanang pasraman sira Daksa. Ya, medun sira sang. Dap-dapang omang. Iya, kita Dewi Tara Dewi kita kenal kapal. Oh, jelepus sira Mang Eko bungut pekecot nadanana. Oh, pekecot. Angruruhaken Dewi Sita. Nemu Dewi. Sawetana sira. Sang Rama nyanyi, nyanyi, Dewi Tanya. Nyanyi, nyanyi, Dewi Tanya. Ya, sasabat. Jab jabang, jab jabang, jani menang, jab jabang. Cang bapa. Pang setata satinut ken pemargin. Mas Déwék. Ida Dwagung Eo. Mas Déwék, Mas Déwék cang nanang. Lan, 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 lampah tina ke pang pada nyak aja. Sayaga. Lan Mas Déwék cai medah. Gusti Ngurah Eko mipraya nyukti rupa. Dadi apa, Nang? Oh, Mas siluman dadi bawi srenggi. Sing ada bungut céléng bawa, Nang. Nyos. Apa nyos? Bingung ini kalau. Nak bungut kejokan. Adi, aduh, bungut yang itu, yang panas bahasanya, oh, bungut yang ama, oh. Bungut apa, ama? Jadi, musim cuaca jelek, di luung cuaca aja nih. Jelek, jelek, apa? Apa minum, ah? Oh, panas. Panas bahasa cang, cang nak manu iklan di TV ditepuk cang. Oh. Jika Anda panas dalam bibir pecah-pecah dan sariawan, segera minumlah. Lalut. Kéngkén minum urutan. Iklan di TV. Ah, apa? Jika Anda panas dalam, bibir pecah-pecah, sariawan, dan tenggorokan kering, segera minumlah. Lalut. Minum lalut, masa sih awaknya? Cil, urutan aduh. Hei, pelutan. Sih, nah, oh, nak minum lalut, nak ngelah impal. Cil. Nak ngelah impal, eh. Ane, Cen. Nak botolnya putih. Botolnya putih? Oh. Oh, oh, ane minum mang blend-blend. Blue Band orang minum dong. Sih, minum mang blend-blend, nak. Blue Band itu jangan roti. Hei, minum mang blend-blend, nak, ane misi gambaran nao. Oh, misi gambaran nangka, jus nangka ada. Sih, misi gambaran nao. Nao. Oh. Nangka. Bear Brand. Iya, blend-blend. Tapi kencang cil biasanya kenyel megadang cil pemangku busan cangé orang kaget mau megadang di Pura Dalem Cukup sing kenyel. Hah? Stamina lah. Hah? Biasanya minum minuman botol kaca itu apa dari temangan ini mirip misi gambaran sampi mebalu. Oh, minum apa, eh? Apa? Minum lah ineng. Awak-awak ke bungut cium. Saya nak iya boleh. Kamu mulai, nah, lemah. Jika kamu letih, lesu, kurang bergairah, tenaga selalu loyo, segera minumlah. Lah ini. Kratindé. Apa yang minum lah, lah ini? Sing ada kratindé. Es belian boy. Es apa? Es lah nyo. Yén ci dadi bintang iklan, bangkrut perusahaannya, benci. Ya. Extra Joss es lah nyos. Jani ada di jo. Di mamal. Adi mamal. Polos aja bungut kejokannya, men. Ada di mambal. Ih, oh, di mambal. Di jagat Kediri aja. Kediri. Oh, itu beliau. Jalan, jalan, jalan. Sudah di apa? Anaknya. Wah, celapa cilukulan. Wah, tuan. Udah ngudi apa nih, nih? Iya, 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 iya. Saat ada seru itu. Aduh, dan ini di jagat. Di jagat Kediri. Ya. Ring dane Gusti Patih. Benar. Yen para bidone. Nah, tuh besar aku. Tuh. Gusti Patih. Anu, nah, pokokne raga sing dadi ngawang-ngawang, pang sing pelih, lantang kene. Panggil. Ayo, nah, nah. Para kanel luar berangkir. Mami tanggung.